Hello viewers, and welcome to a new episode of your program we na Talk to the Camera wit mi, Kona Sise. Yu dɔn ɛva wɔnda usay Foya vilej de na Salon? Wɛl, tide, yu de stɔp fɔ wɔndri bikɔs di kamɛra kam waka wit yu na Foya vilej we de na 4 Mile Newton. Wi kam fɔ tɔk to di edman we de na dis vilej, fɔ no frɔm am wetin na sɔm ɔf di gud tin dɛn we de fɔ tɔk abawt di vilej, chalenj we di pipul dɛn na dis vilej de fes, ɛn wetin i go tɛl pipul dɛn we de tink abawt ples dɛn we dɛn want fɔ go ɛn bring kam infrastructural development ɛn bring kam biznɛs plan dɛn. Lɛ wi lisin to am as i de sheb stori dɛn wit una abawt Foya vilej. Hello and welcome to this interview. Na fɔ tɛl wi yu nem ɛn udat yu bi na dis vilej. Mi na Musa Bangura, na mi na di headman of the village. Yu go tɛl wi lili bit bɔt Foya vilej, being that yu na di edman fɔ di vilej. Wɛl, naw, frɔm 6/2/2018 we mi prɛzɛnt as di edman, so smɔl chenj de na di vilej we sins ɔda difrɛn edman dɛn bin de bi, ɛn divɛlɔpmɛnt dɛn de dɔn bin de bi na di vilej. Bɔt naw i bɛtɛ, ɔlman de laf bikɔs ɔf di divɛlɔpmɛnt de kam na di vilej. So wich rod ɛn wich rod pɔsin de pas fɔ mek i ebul rich na Foya vilej? Wɛl, afta Waterloo, yu kam na di Newton, kam insay bay Magbafteria fɔ go rod. Dɛn we yu rich jɔnkshɔn de bitwin Gugbire, yu kam insay Foya. Insay Foya vilej, wetin ɛn wetin di pipul dɛn kin nɔmali du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔvayv? Wɛl, naw, bikɔs plɛnti jɔb nɔ de yet, pas wi du agrikɔlchɔ, wi na gadina. So na de mi pipul dɛn go ebul sɔvayv. Ɔrayt, so dis gadina wok we dɛn de du, as yu se plɛnti jɔb nɔ de, dɛn de mek fam fɔ mek dɛn go sɛl, ɔ na fɔ mek dɛn ɛn dɛn famili dɛn it? Yɛ, dɛn de mek fam, skata plasas, kasava lif, dɛn dɛn go sɛl, dɛn go ebul sɔvayv wit dɛn famili. Ɔrayt, usay dɛn kin go sɛl? Na 4 Mile Newton. Yu tɔk abawt divɛlɔpmɛnt dɛn we dɔn kam na di vilej ɛva sins we yu bi di edman. Tɛl mi bɔt dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn de. Wɛl, fɔs, wi bin gɛt wan ɔf wi brɔda naw, bikɔs wi dɔn tek am as a brɔda na di vilej, we na Sirajo Alhaji. Na in bin du di fɔs divɛlɔpmɛnt na di vilej, we kam bil poltri. Ɛn naw plɛnti pipul dɛn we de awt dɔn no se Foya dɛn gɛt poltri, dɔn ɔlmos de divɛlɔp. Dis poltri fam ya so, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we i de du na di vilej we pipul dɛn go tɔk se na so di vilej dɔn divɛlɔp awt ɔf di poltri fam? Wɛl, sins trade wi bin de go awt bay ɔl di we Sumbia, 4 Mile, Waterloo fɔ go fɛn dɔm. Naw di vilej pipul nɔ de pe transpɔt fɔ go fɛn dɛn tin dɛn egen bikɔs i ɔlmos de na di vilej. Lɛ wi tɔk abawt sɔm kɔnstrent dɛn we Foya vilej pipul dɛn de fes we i gɛt fɔ du wit klin wata fɔ drink, layt biznɛs. Aw di pipul dɛn na Foya vilej de fes dɛn tin dɛn de? Wɛl, sins na di wata say, wi gɛt wata, bɔt afta Mach, wi de gɛt di kɔnstrent ɔf di wata smɔl smɔl. Bɔt wi yon wata, i pyɔ, bɔt i kin fel wi, i kin dray af af. So pas di pipul dɛn to layn bifo dɛn ebul gɛt. Yɛs. Ɔrayt. Lɛ wi luk at ɔda sɛktɔ dɛn we bi fɔ se we dɛn tin dɛn de de na kɔmyuniti ɔ na ɛni gadrin, na in de ɛp fɔ push di kɔmyuniti go bifo. Wan we gɛt fɔ du wit ɛdyukeshɔn fɔ pikin dɛn, skul we de avelebul fɔ mek pikin dɛn go skul. Yu tɔk abawt ɔspitul ɔ klinik sɛnta we de fɔ pipul dɛn we sik. Dɛn tin dɛn de de na dis vilej? Nɔ, dɛn tin lɛk skul, i de, bɔt i nɔ gri fɔ apruv bikɔs frɔm 2017 ɔp to naw, a de se 2003 ɔp to naw, di skul, i nɔ gri divɛlɔp. Ɔldo wi di kɔmyuniti, wi de tray fɔ lɛ di skul nɔ brok dɔŋ na bikɔs ɔf di pikin dɛn bɔku na wi yon sɔrawndin eria. Bɔt di wan we kam wit di mishɔn ɔf di skul, i nɔ gri mek di skul apruv. Ivin dis wi brɔda we na Sirajo, we i kam nyuli ɛp bɔt di skul, bay ɔda simɛnt, bod fɔ lɛ di skul go menten. Lɛk ɔspitul, klinik, wi nɔ gɛt am na di eria. Usay wi de go de fa frɔm wi vilej, wi gɛt da stren de. Yɛ. Yu biin di edman na dis vilej ya so, yu gɛt pipul dɛn we yu kin nɔmali mit we difikɔlti dɛn de apin na di vilej ɛn tɔk to fɔ si dat tru dɛn ɛp go kam na di vilej? Yɛs, a gɛt dɛn. Bɔt sins naw, sɔm pipul dɛn yu kin mit am, yu ɛksplen gi am, i de gi yu op, bɔt leta i nɔ go du natin fɔ yu. So na di tin dat. Ɔrayt. Frɔm we yu bi di edman na dis vilej, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu dɔn put yay pan se na tin dɛn we divɛlɔpmɛnt nid fɔ rich kam, we gɔvmɛnt nid fɔ put yay pan fɔ se na da say de wi nid chenj na dis vilej? Bikɔs wan, wi bin de pan dak. Wetin a min bay dak, wi nɔ bin no bɔt wetin de na di trit. Wi nɔ no natin, wi pipul dɛn na ya, dɛn lak ɔf ɔndastandin. Bɔt naw we dɛn dɔn bigin si smɔl smɔl chenjis de kam, we if yu tɛl dɛn bɔt ɔda tin naw, dɛn go bigin pik shep na da say de. Bɔt trali, if yu ivin tɔk to di big wan dɛn na di vilej, we na dɛn stekolda dɛn, dɛn de tɛl yu se dɛn nɔ bin mit dɛn tin dɛn de, dɛn nɔ wan no bɔt dɛn tin dɛn de. Bɔt naw chenjis de kam naw bɔt dɛn say dɛn de. Lɛ wi tɔk bɔt wetin di yut dɛn na dis vilej ya so de du. Wɛl, di yut dɛn, dɛn want jɔb, bɔt dɛn wi nɔ gɛt pyɔ jɔb yet, lɛk gɔvmɛnt jɔb we i de ɛmplɔy yutman dɛn pamanɛntli. Wi nɔ gɛt am yet. Pas dɛn bigin go ɛn fɛn jɔb na di ɔda vilej dɛn we de fa frɔm wi. Ɔrayt. We yu tɔk bɔt jɔb, sɔmbɔdi go wɔnda wich tayp ɔf jɔb, wich tayp ɔf skil dɛn yutman dɛn ya so lan we dɛn go kɔl se dɛn want jɔb? Wɛl, wi gɛt mesina, di wan dɛn we lan bɔt mesina, wi gɛt di wan dɛn we lan bɔt kapɛntri, ɛn jɔb dɛn de ɔl. Pas dɛn go awt, dɛn go fɛn am, dɛn go du dɛn wok dɛn de. Ɔrayt. We yu go awt de, yu lisin we pipul kin nɔmali kɔmplen se Salon, wetin mek jɔb nɔ de fɔ yutman dɛn na bikɔs bɔku faktri dɛn nɔ de, ɔ bɔku usay dɛn nɔ de we dɛn de prodyus tin dɛn we wi de yuz na so na Salon. We yu luk at di Foya vilej, wetin yu fil se gɔvmɛnt nid fɔ kam ɛn put an insay we gɛt fɔ du wit divɛlɔpmɛnt ɔf infrastrɔkchɔral biznɛs, faktri dɛn usay pipul de prodyus difrɛn tin dɛn? Wetin gɔvmɛnt go kam bil faktri fɔ prodyus na ya so we go kɔmɔt fayn? Wɛl, lɛk Foya, bikɔs ɔlmos di vilej i de na di sɛnta, lɛk aw a de tɛl una nɔmɔ. Gɔvmɛnt, if ɛni pɔsin we de na di gɔvmɛnt put an na Foya fɔ du ɛnitin, ɛni kayn faktri, fɔ prodyus ɛni kayn biznɛs, i nɔ de lɔs. Pipul dɛn go fɛn am ɛvri in ɛn awt bikɔs ɔf di vilej de na di sɛnta. Ɔrayt. Yɛs. Oke. We yu go na difrɛn difrɛn vilej dɛn, yu fɛn ɔt se na soso grup ɔf pipul dɛn bɔku we i gɛt fɔ du wit di langwej we dɛn de tɔk, di rilijɔn ɛn ɔl, aw di pipul de mingul, bikɔs in a society we yu gɛt pipul we de spik di sem langwej, pipul we gɛt di sem bilif, na in de mek dɛn ebul fɔ rilet wɛl ɛn push di sosayti go bifo. So in dis patikyula pat ɔf Salon, na Foya vilej, wich langwej di pipul dɛn de tɔk ɛn na wich ɛtnik grup yu go tɔk se plɛnti na ya? Wɛl, Foya, ivin Foya na Timini pipul dɛn na dɛn de ya. Ɔldo di fɔs wan dɛn, sɔm dɛn miks di Mɛnde dɛn, bɔt naw naw na di Timini dɛn, na dɛn bɔku na di vilej. Ɔrayt. Lɛ wi tɔk abawt di wok we di yutman dɛn de du fɔ si dat dɛnsɛf ɛp bay di divɛlɔpmɛnt biznɛs na Foya vilej. Wɛl, di yutman dɛn, di wok we dɛn de du naw, ɛnitin we a de kray fɔ, bikɔs misɛf a kin mit dɛn, ɔldo dɛn de kray to mi se dɛn want jɔb, misɛf kin tɛl dɛn se mek dɛn go peshɛnt, bikɔs ɛni kayn we, ɛnitin na tɛm. Bikɔs opful, wi no se na di tɛm na in nɔ rich yet. Bikɔs di prɔmis dɛn rili bɔku na di vilej fɔ di pipul dɛn we de kam se wi de kam wit dis. Bɔt we di tɛm nɔ rich yet, we dɛn kin mit mi, a de tɛl dɛn se wisɛf lɛ wi peshɛnt te Gɔd in tɛm rich. In ɛni gadrin, yu gɛt pipul dɛn we dɔn kɔmɔt frɔm da patikyula say de we dɔn mek am na layf ɛn kin kam bak fɔ pe di sosayti usay dɛn kɔmɔt. Pipul dɛn de we dɔn kɔmɔt frɔm dis Foya vilej we disayd se dɛn go kam bak ɛn pe di vilej wit gud tin dɛn? Nɔ, pipul dɛn nɔ de yet we rili dɛn bɔn ya, we dɛn dɔn go, dɛn dɛn kam bak. Dɛn nɔ de. As edman fɔ dis patikyula vilej ya so, wetin yu de ɛkspɛkt frɔm gɔvmɛnt, di pipul dɛn we de lisin ɛn wach yu rayt naw, we i gɛt fɔ du wit divɛlɔpmɛnt biznɛs na dis kɔmyuniti, na dis patikyula vilej? Wɛl, ɔlwez a kin tɔk am se a nid ɛp to gɔvmɛnt, bikɔs ɛni say we lidaship pul nem, na gɔvmɛnt na in de put an de, na in de ɛp am. On behalf of gɔvmɛnt, i nɔ go izi fɔ lɛ da edman de go pul nem na da vilej se bɔku divɛlɔpmɛnt dɔn ɛnta na di vilej, ɛn di yutman dɛn rayt naw, dɛn nɔ de stre na da vilej egen, ɔnlɛs na gɔvmɛnt, lɛ gɔvmɛnt put an fɔ ɛp wi egen at Foya. Ɔrayt, yu tɔk abawt di pɔsin we bring kam divɛlɔpmɛnt fɔs na di vilej, we yu tɔk se na Alhaji Sira Joba, ɛn ɔnda in Roxal Trading Company we i gɛt. Wetin yu go tɛl ɔda yut dɛn out there ɔ pipul dɛn we gɛt difrɛn kɔmpni dɛn de luk fɔ say fɔ kam stat dɛn biznɛs bɔt dis Foya vilej? Wɛl, mi, ɛni pɔsin we de lisin mi ɛn yɛri mi, bikɔs if na fɔ di land dɛn, dɛn de. Bikɔs wi pipul dɛn bin dɔn kip dɛn fɔ a lɔng tɛm witawt no divɛlɔpmɛnt. So naw, ɛnibɔdi we de yɛri mi ɛn lisin mi, lɛ i kam. Wi want divɛlɔpmɛnt. If i kam, i mit mi, mi ɛn in tu de arenj, i de gɛt di land. Sins na divɛlɔpmɛnt i de kam na di vilej, na dat wi want. Plɛnti tɛnki to yu. Oke, tɛnki. Viewers, unasɛf dɔn lisin frɔm di edman we de na Foya vilej, we na vilej we de na 4 Mile, we na Newton. Dis edman dɔn tɔk abawt di gud stori dɛn we de abawt fɔ sheb abawt dis vilej, sɔm chalenj we di pipul dɛn na dis vilej de fes, ɛn rizin dɛn we mek sɔmbɔdi go want fɔ kam de na dis vilej ɔ bring kam biznɛs aydia na dis vilej ya so. Mi we bring di program kam to yu tide, mi nem na Kona Sise. Sote wi mit bak to anɔda ɛpisod ɔf Talk to the Camera. Tata.